Agardei por ti nas engurras da desesperación, no desterro de chairas e soidades, das indérese que liscou cando a sede acredora. Respirei a indiferenza do teu retrato, o único que esqueciches, e claudicaron, rebentaron as paredes. Bastábache con remexer nos cascotes, procurar no reverso da ferida as coordenadas exactas, perderte comigo. Pero elixiches queimar os mapas e perdémonos por separado. Xa non concibo desenlear a realidade, xa non facérmonos indelebles, xa non empréstitos ou prórrogas, finais ou principios. Só quero que deixe de cheirar a limpo no recordo aquel teu riso. Algún día